Twm yuav sib nrau na. Npaj nrau ntag no, ob khub no mas nrau xwb xwb lawm. Nej ntsia na. Mus lem, nrau lawm. Mus lem, nrau kiag lawm. Mus lem, nrau kiag, nrau kiag, nrau kiag. Nrau lawm. Lav deb os. Lav lawm, ntsia lawm, twm sib nrau npaum no lawm mas. Ntsia lawm, twm sib nrau lawm. Yus tsob yus phaj twm sib nrau ces li no los mas. Nrau kiag, nrau kiag, mus lem. Mas os, koj tuag lawm mas lawm. Nrau lawm, nrau lawm, mus lem. Nrau lawm, nrau lawm. Tsis ntshai li ntag. Khiav deb os, khiav deb os. Mas. Ntsia lawm, twm sib nrau lawm. Yog tsa twm sib nrau li no ntag, txaus ntshai tas tas thiab hos. Nrau nrau chaw tiag tiag xwb tsis ntshai li os. Nrau lawm, nrau lawm. Nrau lawm. Nrau tiag tiag, kuv lub qhov ncas tsawg dhau lawm cov kwv tij. Nrau kiag los rau hauv hav liaj lawm. Nrau li lawm, nej ntsia lawm kub dhos daws xwb lawm. Ntshai hlua tswb tu xwb lawm. Nrau nws lawm cov npawg lawm, thov saib lawm, phov thov pab tib taag lawm. Siv zog tshaj lawm. Nws thoob qab laj caj dab xwb lawm. Txaus ntshai kawg. Nws quaj quaj os nws. Ib pliag yuav ka cas kem tau lawm, txav deb deb os nyob. Ntshav mas yeej loj loj tiag, yog nrau lawm los. Npawg lawm, txawj kem tau los yeej tsis sib haum lawm. Nrau kom tus siab tsa. Cov npawg lawm, saib lawm, hnub no, hnub no sib nrau lawm, twm sib nrau lawm. Nrau lawm. Dej tsis tau ya txij ntuj.